Croeso i chi, mae'n nos Wener a chroeso i heno. Ni'n dau sydd gyda chi tan 8 o'r gloch a chwmni da yn y studio. Rydyn ni'n fyw yn Llanrwst ac yn y Bont Faen gyda Owain a Gerallt. Ydy wir, mae'n noson fawr iawn yma yng Ngwesty'r Eryri yn Llanrwst. Fydd wythnos fwy fyth ddechrau mis Awst pan o'r Steddfod Genedlaethol i'r dre. Heno, am y tro cyntaf, mi gawn ni glywed Can y Croeso. Edrych ymlaen i rannu hi efo chi cyn diwedd y rhaglen. Ond i ddechrau, nôl â ni i Llanrwst, noson bwysig yn o heno a Gerallt yn cael lle da yng Ngwesty'r Eryri. A dyma nhw, corws nhw fydd yn canu Can y Croeso. Maen nhw'n barod ar gyfer y cyngerdd mawreddog sy'n yma yng Ngwesty'r Eryri hyn yma yn Llanrwst. Ac Esif Tudur, ti ydi prif leisydd Can y Croeso. Noson fawr, mwy fyth i ti. Yndi, noson fawr iawn. Be di neges y gan ta? Wel, syml iawn, croeso i Llanrwst de. Dowch yn un haid i Steddfod yn Llanrwst. Mae Steddfod Sir Conwy a mae yma'n Llanrwst be well de. 30 mlynedd ers y dwytha, da ni gyd mor gyffroes i chael i yma. Na, fydd hi'n gwych. A Steve Mwg, chdi sydd wedi cyfansoddi'r gan, noson fawr i ti dda hefyd. Be gen ti mewn gol? Steve Mwg, Robert. Mae pawb yn galw i Steve Mwg ar hyd yr amser. Be gen ti mewn golwg wrth gyfansoddi'r gan, Steve? Wel, o'n isio tynnu wahanol teips o music i fewn i ddeud y gwir. A drio, wel, just rhoi croeso i pawb i dod i Llanrwst, a clocsio, a gwerin, a roc. Wrth gwrs mae'r can yn roc mwy na ddim, ynddo. Gawn ni glwad can Steve Mwg yn y funud. Ni allaf ddian crag hon, Steve, ag arweinydd Cor Rwst. Cor Rwst yma ni. Elin, helo. Su mai? Iawn, diolch yn fawr. Su mae'r criw yn byhafio, Elin? Dyn nhw'n gweithio go lew? Wel, maen nhw'n go lew, de. A di hon yn arweinydd go lew? Hei! Rhaid nhw ddeud hynny, dwi. Y gan ma rwan. Ie. A mae'n bwysig bod yna groeso da i'r Eisteddfodwyr i gyd. Wrth gwrs, yndi, mae'n groeso mawr i bawb yma, wrth gwrs, de. A dyn ni'n cael chlywed ti nes blaen, a mae posib lawrlwytho'r gan hefyd. Oes, mae ar gael yn ddigidol i'w lawrlwytho. Ie. A mae'r cor yn rhan mor bwysig o Steve Mwg, fel yr elw yn dweud. Mae'r cor yn rhan bwysig iawn o'r gan. A'r geiriau wan, Cymru, Lloegr a Llanrwst. Dyna sgynna chi ar y crysau fan hyn. Chi di'r clocswyr, ynddo? Ie. A mae'r geiriau'n bwysig ar y crysau yma. Yndyn. Wan, a negas Cymru, Lloegr, Llanrwst a'r croeso. Ie, wrth gwrs, ia, wel, be arall, pa well croeso gawch chi den a geiriau can cyrff, wrth gwrs, a falle clywch chi un method ddwy'n ystod yr wythnos yn yr Eisteddfod, swn i'n syni dim. Dwi'n siŵr y grawn i, Elin. Gwch chi noson wych mae heno. Mae'n ei dda, aelodau'r cor fan hyn. Wel, aelodau pwysig y cor, y cadeirydd a'r is-gadeirydd. Sioned i ddechrau. Mae yna sôn mawr fan hyn am yr ategolion melyn yma. Be di hanes ein? Mae yna drafod mawr wedi bod efo ategolion melyn at y cor, achos mae'n gymaint o wahanol shades o felyn i gael, ond da ni wedi penodi mae melyn sydd yn mynd hefo gwyn a denim ydy'r gwisg y cor. Mae'r ategolion sgen ti ydy'r clust lysau. Wel, ie. Pan ydy cadeirydd y cor ddim yn gwisgo'r ategolion? Dwi wedi cadw allan o un oedd y drafodaeth yna mynd rhy bell i fi. Dwi'n siadal i'r is-gadeirydd, oedd yma wneud y gwaith i fanno. Ac a Steddfod rwan, ar eich toman eich hun, a'r cor yn mynd o nerth i nerth, David, ydy yma? O, yndi. Da ni gyd o'n i'n trafod gynt. Da ni gyd yn mwynhau. Mae dod i'n arfer cor yn bleser. Mae'n gant ohono ni, a da ni'n mwynhau yn arw. Mae'n ffordd o gymdeithasu, ffordd o ddysgu canuon newydd, a mwynhau. A'r gan mae heno rwan, mae hon yn garreg filltir bwysig yn hanes y cor a'r Steddfod. Wel, yndi, ddim yn gan sydd yn dathlu Llanrwst a'r cyffiniau. A dyna sy'n bwysig ar Steddfod, a'r croeso sy'n yma. Fe fydd yna groeso bendigedig i bawb yn Dyffryn Conwy yma. Be gaich i fech. Wan ta, draw fan hyn. Chewch chi'n Steddfod heb gor, chewch chi'n Steddfod heb arach nerywydd. Dyma fan hyn. Myrddin. Wel, mae yna 10 mlynedd ar hugain di mynd yn sydyn iawn nes y dwytha yma. Oes, mae... Sy'n be, oedd yna rei yn y cor yma, yn y parti plant adran Carmal, oedd yn canu Can y Croeso yn 1989. A mae yna rei yn dal i gofio'r geiriau. Oes, chwarae teg ddyn nhw. A maen nhw yma heno i gefnogi. Maen nhw yma heno, di'r hogia ddim mor ddel ag oedden nhw, ond mae'r genod yn cadw dda iawn. Diolch Myrddin. Byddwn ni'n ôl toc i glwad Can y Croeso. Edrych ymlaen i rannu honno hefo chi. Ond am y tro o Llanrwst beth bynnag. Nos da. Reit, mae'r amser wedi dod nawr ni fynd nôl i Llanrwst i glywed y gan newydd sbon sydd wedi cael ei chyfansoddi i groesawu pawb i Eisteddfod Genedlaethol Dyffryn Conwy mis Awst. Mae Gerallt wedi bod yng Ngwesty'r Eryri ers dechrau'r rhaglen. Ti'n iawn yna, Gerallt?
Dwi'n iawn, diolch chi, a croeso cynnes iawn yma yn Llanrwst ar goeli dda am groeso anhygol wrthos gynta mis Awst pan ddaw'r Steddfod Genedlaethol. Y cwestiwn heno, Sian Eirian, sut mae pethau mynd? Mae yna bwrlwm am brwdfrydedd ar hyd Sir Conwy wrth gwrs, ac heddiw da ni wedi agor y mynedfeydd ar gyfer maes yr Eisteddfod, felly diwrnod cyffroes tu hwnt. A noson bwysig iawn wan, nos Fercher nesa yma yn y dre. Nos Fercher nesa, da ni wrth gwrs yn mynd i rannu gwybodaeth y cyfle i drigolion Llanrwst a thu hwnt dod draw yma i sesiwn galw mewn, lle fydda ni'n rhannu gwybodaeth am y maes carafana, maes B, cynllun trafnidiaeth yn y dre, ac wrth gwrs bod ni'n gwrando ar y trigolion lleol a beth sy'n ei poeni nhw, felly cyfle i bawb ofyn bob math o gwestiynau. Ac mi fyddwn ni fel rhaglen hefyd, wythnos i neithiwr, mi fyddwn ni yn Ffin y Parc ac yn gweld y goron a'r gadair yn cael ei bedarchuddio. Fe hynny'n brofiad gwych, dwi'n siŵr. Da ni'n edrych ymlaen yn ofnadwy ar gyfer y noson hwnna, wrth gwrs, ac mi fydd yn cael ei ddatgelu yn byw ar heno nos Edrych Iau ymlaen nesa. yn fawr iawn. Edrych ymlaen rwan beth bynnag mae'n ddisgwyl mawr di bod i gael clywed am y tro cyntaf erioed yma yn Llanrwst yn y gwesty'r Erorod, can y croeso i'r Eisteddfodwyr pan ddaw'n wythnos gyntaf mis Awst. Dyma hi. Dyma Llanrwst. Llanrwst heb yr en. Fy milltir sgwar feinthig sy'n edrych y fath ac eto'n wahanol.
heno. Diolch yn fawr iawn i'n gwesteion ni, a hefyd diolch i chi am eich cwmni. Cofiwch prynawn da fydd llun am 2 ac yna heno nôl am 7 Ie, bandiau pres yn y dryn newydd yr artist Elfyn Lewis a chystadleuaeth wych sy'n y tade. Diolch yn bynydd nos da! Nos da! Un aroliad i achubu yrfa, mae Tyler angen canolbwyntio ar ei fathemateg nesaf heno yng Nghwmderi.